الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله Allah subhanahu wa ta'alaға чексіз мақтаулар. Анне соғын сүйікті пайғамбарымыз, пайғамбарлардың сайыды сарбары болған пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва салламға Аллахтың саламы, Аллахтың рахматы, берекесі болсын. Allah subhanahu wa ta'ala өткен айт күндерімізді құтты берекелі қылып, қылынған жақсылықтарды, құрбаншылықтарды жалпыздан қабыл қылған болсын. Allah Taala ушул жума күнүндө кылынган, кылына турган кандай жакшы амалдарыбыз, дуаларыбыз болса, жалпыбыздан Allah Taala кабыл кылган болсун иншалла. Бүгүнкү ошол жалпы Кыргызстан боюнча берилген тема зынанын кесепеттери, зынанын зыяндары, зына кылуунун, арам жолго баруунун кесепеттери кандай деңгээлде. Бул тууралуу Кудай Таала аят калимада айтат: "Фастагфиру билlah, аузу биллахи минаш шайтанир раджим." Исра сүрөсүнүн 32-нчи аяты. Ва кала Аллаху субханаху ва таала: "Фастагфиру билlah, ва ла тaqrabuз зина, иннаху кана фахишатан ва саа сабила." Allah subhanahu wa ta'ala bu ayet kelimede insanlar sizler zınaga jakındabagıla deydi. Zınaga jakındabagıla sebebi bu zina kana fahishatan wa sa'a sabil, öte bir jaman, öte bir buzuquluk yol. İnsanды туңгуюк алып бара турган, insanды акыр алып барып тозокко тыга турган туңгуюк жол. Başka bir ayet kelimede ve qala Allah subhanahu wa ta'ala وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ. En'am suresi 51. ayet. Bu ayet kelimede Kuday Taala aytat: "Siler fawahish, buzuqi işlerge, buzuqi işlerдің çoңдорuna dagın, kiçinelerine de jakındabagıla." Bu jerde "ma zahara minha wa ma batan" degan ayet kelimeni tafsir kılganda alımlar aytat, yani "ma zahara ma kabura wa huwa zina." Siler buzuquluktun çoңдорунан да сактангыла dedi. Çoңдору кайсы dese, çoңдору бул зына. Ачык зына жолго баруудан сактангыла. Ошондой эле ошол бузукулук жаман жолдун ма батан кичине болгон. Кичине эмес, кичине дегенде жанагы зынага караганда кичигирээк. Болбосо бул да чоң күнөөлөрдөн бул эсептелинет. Батыны болгон бузукулуктан сактангыла dedi. Батыны бузукулук эмне dese, wa huwal qubla wal lams. Бул эмне? Başka bir ayaldın kolun karmayız, je suyup övüp koyuyoruz, je başka kılat. Uşul işlerden bardığından saktangıla, sebebi bu işlerden bardığı, jakşı emez, fawahish, buzukuluk, aram jol dedi. Başka ayet kelimede Nur suresi 31. ayetinde, 30-31. ayetlerinde Allah Teala aytat: "Fasaidu billah, kul lil mu'minina yaghudduna min absarihim ve yahfazuna furujahum. Zalika azka lahum innallaha khabirun bima yasnaun." Sadakallahul azim. Ya Muhammed aleyhisselam, siz mumundarga aytыңыз. Mumundarga aytыңыз, yagudduna min absarihim. Aram bolgon nerselerden közlerin tosuşsun. Aram bolgon nerselerge karaşpasın. Aram jolgo karaşpasın. Aram nersege karabasın. Ve yahfazuna furujahum. Jana namısın saktasın, zınaga barbasın. Zalika azka lahum innallaha khabirun bima ta'malun. Bima ya'malun yasnaun. Uşul işti kıla turgan bolsa, közlerin saktap, jaman jolgo barbay turgan bolsa, uşul kılgan işleri alardı taza karmaydı, alardı jakşı karmaydı. Jana albatta Allah subhanahu wa ta'ala silerdin kılgan işinlerden habardar, bilbey kılbaydı. Taqta aytkanda, bu ayat kelimanın akırında Kuday Taala innallaha khabirun bima yasnaun. Mumundardın, insandardın kılgan işinden Kuday Taala beyxabar kalbaydı. Bilbey kalbaydı. Balançı körbey kaldı, tükünçü körbey kaldı, el körbey kaldı. Anı menen kutulbaydı eken biz. Kuday görüp turat eken bardık жерdeçi. Kuday bardık jerde bilip turat eken. Çoң zınaga barsaң dagın, je oşol zınaga alıp baruuçu jolдорго barıp, emne bu ayat kelimede aytılganday, "Kul lil mu'minina yaghudduna min absarihim" dedi. Mumundarga aytыңыз, közlerini aramdan saktasın dedi. Aramdan saktasın degende tölkö janındağı ayaldı karoodan emez. Muno telefondogудан da saktansın degen söz. Telefondogu aramdan dagın közün tыйsın. Mümkün oşol köçede жүргөндө biröөнү karaganda
Janыңızдағы bir insan sizdi көрүp уялып кыжарат болуп калат экен. Бирок телефон менен инсан жалгыз калганда, жанында bir insan жок, анда билгенин кылып атат да. Бул аят калимада айтат, момундарга айтыңыз, көздөрүн сактасын. Кудай Таала силердин кылган ар бир ишиңерди билип турат деп атат. Кудай Таала силердин ар бир кылган ишиңерден кабардар. Үйдүн ичине кирип алып, үйдү култтап алып туруп, көрпөнүн астына кирип алып көрсөңүз дагы Кудай Таала кабардар, бейкапар калбайт. Мына ол жактагы периште ар бирин жазып турат экен, ар бирини билип турат экен. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ. Жанадагын, я Мухаммад алейхиссалам, ошондой эле аялдарга да айтыңыз, момун аялдарга да айтыңыз, алар дагы көздөрүн сактасын. Көзүн сактоо дегенде бул эркек киши жат аялды кароодон сактануу эле эмес, аял киши дагы жат эркекти кароодон сактаныш керек. Ал дагы аялдарга милдет, аны дагы билиш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам bir gün үйдө аялдары менен турган учурда эки көзү сокур сахаба келип аткан кабары жетти. Пайгамбар алейхиссалам аялдарына айтты, парданын аркасына өткүлө деди, парданын аркасына өткүлө деди. Ошол мезгилде Пайгамбар алейхиссалам аялдарынан бири сурады, "Я Расулаллах, бул келип аткан сахабанын эки көзү сокур го, эки көзү көрбөйт го." Анда Пайгамбар алейхиссалам айтты, "Силердин көзүңөр сокур эмес го" деди. Силердин көзүңөр көрүп атат го деди. Силер дагы көзүңөрдү сакташыңар керек. Ал сахаба эркек киши гана аялды кароодон эмес, аял дагы эркек кишини кароодон көзүн сакташ керек деди. Бул дагы аялдарыбыздын кулагына алтын сырга болсун. Жат эркекти кароодон көздөрүн сактасын. Жат эркекти кароодон өздөрүн сактасын. Махрам эмес болгон эркектерди кароодон өздөрүн жана көздөрүнү сактоо аларга милдет болуп эсептелинет. Bir gün Peygamber aleyhisselam kede uşul neselerde айтсак, ayal erkekin ortasında aralık boluş gerek. Ayal erkekin ortasında distansiya boluş gerek. Ayal erkekin ortasında eğer bir savak ötülse de parda menen boluş gerek dep kede айтсаң, эми азыр zaman мындай тигиндей деп ар нерсени айтышат. Peygamber aleyhisselam bir günü ayalı Ayşe radıyallahu anha enemiz bilesler kiçinekey mezgilinde Peygamber aleyhisselam үйüne kelgen. Öte kiçinele. Kıyalı, bala kıyal ele. Oşol uçurda köşede oynap atkan baldardın, kiçinekey jaş baldardın ününü ayabay kızıktı үйünde olturupçu. Şonu körgüsü geldi. Peygamber aleyhisselam oşol uçurda, oşol baldardın canında erkekler de var ele, erkeklerge körünbey turgan kılıp, özünün çepkenin tosu dagın, janağı ayalda, jaş baldardı, Ayşe öz radıyallahu anha oynap atkanını biraz körüp oturdu. Andan keyin kayra үйüne kirgiziberdi. Şunday dengelde saktangan ilgerkiler. Peygamber aleyhisselam şunday dengelde saktangan. Şunday dengelde ayallarını saktagan. Ayallarının közünü saktagan. Bakşa namahramdan saktagan. Siz menen biz dagı erkek kişi olup durup, erkek kişi olgandan keyin köp aytıp atabız. وَالرَّجُلُ رَاعٍ فِي أَهْلِ بَيْتِهِ وَمَسْئُولٌ عَنْ رَعِيَّتِهِ. Erkek kişi uyda başı übülesinden cevap verir dedi Peygamber aleyhisselam. Ayalın mahram menen jüröğü je namahram menen jüröğü cevap verir ağa. Ayalın ibadatı var mı çok mu? Balanın ibadatı var mı çok mu cevap verir. Dagın bizdin erkeklerimizin kulağına bir nerse var. Misalı erkekler köngül burayla. Biri sizge geldi dagın canınızga kelip durup ayalınız yanında turgan uçurda betingizge karap durup ayalın öte çıraylı eken. Ayalın mağa çaktı desem ne kılas? Namustanas albette. Janağı menen uruşkanga çeyin baras. Birok bir nerseni eski albaytabız. Muna ol telefon degen nersede Instagram, TikTok degen nersege çıkarıp koyup atabız katındardı. Anan al jakta like degenin kırgızca manisi jaktı degen manide. Oşol jerde 100 000 degen adam senin katının mağa jaktı dep atsa sen namustanbay olturasın oşol jerde. Un çıkpay. Kanday erkeksin sen? Peygamber aleyhisselam hadislerinde aytat. La yadkhulul cennete dayyus. Ayalın kızganbagan erkek beyiştin jıtında jıttabayt, beyişke de kire albayt deydi. Erkeklerimizin kulağına altın sırga. Ayallarımızın namusunu saktaylı. Ayallarımızı erlerge köz kılbaylı. Köp aytıp atabız. Toy kılıp atkan mezgilde dagın, toy kılabız eldin aldın ap çıkıp durup, eldin körüne turgan, elge körüne turgan jerge jakşınakay jasap alıp çıkıp, mına men ayalım mınday çıraylı körgüle dep elin aldın ap çıkıp koyup atabız. Sen erkeksin. Jılkı dagın özünün katının, özünün canına koşup bergen beylerdi kızganat. Jılkı bir mahluk, bir candık. Sen adamsın go, sen musulmansın go.
Musulman болгондон кийин, эркек болгондон кийин үй бүлөбүздү кызганууну бизге шариат фарз кылган, Кудай Таала фарз кылган, Пайгамбар алейхиссалам милдет кылган. Ага кайдыгер болсок, эрте кыяматта өкүнүп калабыз. Ага кайдыгер болсок, эрте кыяматта акырыбыз жакшы болбойт. Эрте кыяматта ошол аялыңыз, ошол кызыңыз, ошол балаңыз жакаңыздан кармайт. Атаке, күйөөм, өмүр жолдошум, сени мага башчы кылган экен, эмне мага айтпадың? Эмне мага Инстаграмдан сүрөтүң ал деп айтпадың? Эмне мага ТикТокко кирбе деп айтпадың? Эмне мага арамга баспа деп айтпадың деп, эрте кыяматта сиз менен биздин жакабызды кармаганда аттен кылып калбайлы. Пайгамбар алейхиссалам хадистеринде айтат: "Иза дахалатин нар адхалат маха арба." Эгер кайсы бир аял тозокко кирсе, өзү менен 4 инсанды ала келет дейт. Ибнаха ва абаха ва ахаха ва заужаха дейт. 4 инсан ким десе, 4 инсандын бирөөсү ошол аялдын баласы, чоң баласы. Экинчиси ошол аялдын агасы, үчүнчүсү ошол аялдын күйөөсү, төртүнчүсү ошол аялдын атасы болуп эсептелинет. Аталар кызыбызды карайлы, эркектер аялыбызды, карындашыбызды карайлы. Карындашыбызды башкаларга, намахрамдарга, жаттарга көз-көз кылып койбойлу. Бул дагы жанагы аят калимада айткандай, мына ушул Инстаграм тармактарына чыгып аткан. Дагы кээде карасаң, уромолду тагып алып чыккандарды көрсөң, бирөө күнөөсүн да аларды көрүп алыпчы. Бул кандай хиджаб? Бул кандай орону? Бул кандай ислам? Ислам мындай эмес. Айтсаң анан кийин аялдарга эле асыл бересиң. Биз аялдарга асынбай атабыз. Бир гана айтып атабыз. Хиджабтын өзүнүн шарты бар. Көчөдө карасаң, көчөгө чыгышып, башына оромол оронуп алган, бул жагын карасаң бар жогу билинип турат. Бул кандай хиджаб? Башты тоссоң болду сага. Пасты ким тосот? Пас жакты. Баштан караганда бул жакты тосуу милдет. Бул жакты жакшыраак тосуш керек баштан караганда биринчи очеретте. Senin jat erkekler senin birinci başına emez, birinci pas jagına karayt. Namahramlar birinci pas jagına karayt. Oşon üçün en birinci очеретте pas jaktı jakşılap tosuu kerek. Pas jaktı jakşılap kiyinүү kerek. Hijabtın manisi tölkele oronуп алыш эмес. Кийип аткан кийим жука болбосун hijabta. Кийип аткан кийимден iç kiyimdin kanday түстө экендиги көрүнүп турбасын. Кийип аткан кийим тар болуп, анын ичинде кандай фигура бар экени билинип турбасын. Алардын бирөөсү да хиджаб эмес. Алардын бирөөсү дагы оронуу эмес. Оронууду дагы өзүнүн тартуу менен кылайлы. Кур'андагы тартуу менен кылайлы. Пайгамбар алейхиссаламдын сүннөтүн тартуу менен кылайлы. Ошондой эле ошол оромолдор огондон кийин сага ТикТокто эмне бар? Сага Инстаграмда эмне бар? Ал жакта жат эркектерге көз-көз болгондо эмне бар? Оронуу деген жат эркектерге көрүнбөш дегени. Жат эркектерден өзүн сактануу дегени. Пайгамбар алейхиссаламдын аялы Айша энебиз радиаллаху анха ушунчалык сактанган экен. Анан сен эмне үчүн сактанбайсың? Пайгамбар алейхиссаламдын күйөө баласы Али радиаллаху анха айтат: Фатима энебиз кетип атканда чыракты өчүргүлө. Чырактын көлөкөсүнөн, чырактын жарыгынан Фатиманын көлөкөсү көчөдөгү эркектерге көрүнүп калбасын дейт. Караңыз, шариаттагы арыстандар кандай болгон. İslam'daki arıstanlar ayallarının kanday kızgangан karаңыз. Ayalının özünü internetke reklama kılış emez, ayalının kölökösün de saklangan. Ayaldın kölökösün de jat erkekке көрсөтпөгөн hareket kılgan. Kana oşol arıstanlar. Kana oşol İslam'dın arıstanları. Kana oşol İslam'dın musulmanları. Ayallarыбызды, kızlarыбызды jattarga көз-көз kılbaylı. Jattarga көргөзүп койбойлу.